Дорооболоруҥ, күндү партнердар. Бүгүн буоллаҕына элбэх киһи көрдөһүүтүнэн нанобальзамнарбытын хайдах иһэри көрдөрөбүн. Холобур буоллаҕына бастаан бу курдук. Хас сылда турабыт, хас сылда туран баран Perfecto Lux диэнтэн хаалыбыт. Perfecto Lux аһабыт уонна нуул бу чайная ложка аҥаарыгар кутан иһэбит эт. Олор буоллаҕына чайная ложка аҥаара нууһалы 105 миллилитр диэн буолар. Манна кутабыт, тылбыт анныгар тутабыт, тутан олоробут. Ол буоллаҕына биһи туохпутугар көмөлөһөр. Тымырбытыгар быһа киирэр һэ манна капиллярдар бааллар. Ол иһин хааммытыгар быһа киирэр, ол иһин оннук иһэр ордук үчүгэй дьайыылаах. Так, аҕаллыыбыт. Иһэн баран стакан уу иһэбит. Ол кэнниттэн төрө билин иһэн көрдөрүө. Чайный ложка аҥаар куттум. Турбут анныгар. Онтон үчүгэй баҕайы. Антаһыйабыт. Уонна уубутун иһэн кэбиһэбит. Бу стакан ууту барытын иһэн кэбиһэҕит. Пока барытын испэппин. Так, ууран эрэбит. 5 уонча мүнүүтэ сынньанабыт. Уубутун иһэн иһин баран. Онтон Vitality Lux диэн ылабыт. Бу Perfecto Lux туһунан кэпсиир буоллаххына бу ордук клетканы ыраастыыр свойствота элбэх. Онтон Vitality Lux свойствота хаамай элбэх битэмииннээх, клетканы битэмиининэн хааччыйар. Так, иккис флакоммутугар киирдибит. Чайная ложка аҥаара кутабыт. Тылбыт анныгар Таһыйабыт. Үчүгэй амтаннаах. Уонна баарын курдук эмэ бу уубутун иһэн кэбит. Уубутун ыларбытыгар аҥаара Һөрүүн ууну, аҥаара кипяток итии уу, оччоҕуна сылаастан өссө итии буолуохтаах Иһэн кэбиһэбит. Уонна маннык иһэн баран, бу кэнниттэн чаас аҥаара буолан баран аһыыр ордук, эффектаах, ордук тарханар. Хааммытыгар уонна өссө хааммытыгар өссө үчүгдүк иҥтин диэн маннык иһиигэнтэн хэрээккэ оҥоруохха наада. Холор сорох дьоннор буоллаҕына биһи иһэбит уонна көмөлөспөт иҥ дииллэр. Ол буоллаҕына туох диэн. Оннук дьонно пока мин хамаандабар суохтар, но онно уже эппиэти бэлэмнээбитим. Эппиэтим диэн маннык буолар. Эһиги уу иһэҕит дуо? Күн устата бу да кэнниттэн күн устата уу иһэҕит дуо элбэх ууну? Уонна хэрээккэ оҥороҕуттуу иһэн баран, ону күн устата эмиэ хамнанан илиигитин маннык хачайдаан, приседаниелаан хэрээккэ оҥоруохха наада. Оччоҕуна хааҥҥыт сүүрүүтэ түргээтэр, хааҥҥытыгар бу нанобальзамнарбыт үчүгэйдик иҥэр буоллар, оччоҕуна эффект бу нанобальзамнартан өссө үчүгэй буолар. Результаттаргыт түргэнник таххаллар ылаҕыт. Сөп. Уонна эһиэхэ хэрээккэ оҥорон көрдөрүөҕүм. Билигин хайдах приседание Уонна үчүгэй профессордар Чингиз Хойков диэн үчүгэй быраас киһи баар. Олор сүбэлэринэн зарядка оҥоһуллар. Зарядка бу курдук буолар. Турабыт уонна просто приседание оҥоробут. Раз, два, раз, два. Тыынарбытыгар аллараа түһэбит выдох, турабыт эмиэ выдох. Күүскэ тыынабыт уонна Өссө даже маннык илиигин ууннаххына өссө эффект өссө күүһүрэр. Онон шаг в сторону, шаг в сторону туҥа хаҥас өттүгэр хамнаан биэрэҕин. Ол курдук буолар. Ити курдук. Дальше отон инник төһө уһун хэрээкэлиэхин сөп, төһөннөн элбэхтэҕин оччоннон үчүгэй. Отоолчин гисхой копитеринэн төһө хаастаахын оччото приседаниелаа диэн. Олор төрдүн хаастаах булаха төрдүн приседаниелартаахын биир хырыга буолбатах хынньана хынньана. Уонна гынныҥ олор түһэҕин, уонна гынныҥ олор түһэҕин. Көлөһүн таастаҕын эһикилет таһаллар диэн. Оччо бу испит витаминнэрбит өссө үчүгүйдүк иҥэллэр. Иҥэллэр, оччоҕуна өссө күүстээхтик дьайар эһиэхэ. Доруобуйа тупсар, эдэргитигэр түһэҕит. Так, үс эбии биһи компаниябытыгар маннык продукция баар. Буоллаҕына Павлов Спринг диэн спрей, маны ууга куттуллар. Маны бүгүн хаҥа туттубут, ата заказпыт кэллэ. Маны аһан көрдөхпүтүнэ иһэ бу курдук буолар, бу курдук флакон. Бу маны спрей ыстараммыт уубутун витаминынан толорон биэрэбит. Нууччалыы эттэххэ обогащайдыбыт. Бу туһунан хайдах иһэр туһунан аныгыскы көссүүбэр кэпсиэҕим. Сөп, онон күүтээриҥ, пагааларын көссүөххэ дылы.